Tóile ehón añára aiyí zendilla niki itará hoór, kitabottú, hadisottú, endilla ahkame coriya wa ilol inottú de asé hedayet no faiba, din no faiba, buzurgo ókkolor sohbotottú, hoabnamattú, kissá kahani inottú din faiba de hoór. Tóile din inottú faibo né náki oinno kessúttu faibo? Allaye hoódde ki, Allaye ze kitab fán nazil goijjé Kuran, íbar mazé foila cúrur mazé Suratul Bakarar foila cúruttu hoódde ki, alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Allaye hoódde ki, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. E kitab íbar mazé honó cók cubár honó gunjaic uddá nái. Íba muttaki ókkolólla bóliyoré hedayot. Allaye hoódde ki muttaki ókkolólla bóliyoré hedayot nazil goijjé. Hedayot de yíanor mazé honó cók cuba uddá nái. Tóile e kitab íbar uzu dahái nodiyóre, kitab íbar uzu towajju nodiyóre, Allaye zikka dahái diyé, íkka dahái nodiyóre, bólke íkkattú uldha, íkkattú maná goríyoré, kissá kahanir uzu, fir buzurgor hoabnamar uzu dahái diyóre, íinottú din faibo hoór. Tóile ítara Allar dinor uzu dawot dedde né, náki cóitanor dinor uzu dawot dedde? Onorá yían de asé, yíanttú forók gorí faron. Kiyólla Allah subhanahu wa taala zettór mazé Adom alaihissalamoré, ma Háware, ítararé zettór mazé duniyair mazé lamai der ki hoiyé? قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ar uggwá ayator mazé aiccé de ki, قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا يضل ولا يشقى. Tóile Allah subhanahu wa taala Adom alaihissalamoré ar Adom alaihissalamor bouwóre, ma Háware, ítararé duniyair mazé lamai der. Lamai diyóre ki hoór? قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم, zodi añár torfóttu hedayot aiyér dóile, فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي, zene ki hedayotor etteba goríbo, hedayot tuaiyóre loibo, hedayotor fisali solibo, íbaye, íballa bóliyoré ki? فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ítaralla bóliyoré honó hóuf, honó dhor, honó perecani no tákibo. Tóile ar uggwá ayator mazé zendilla niki hoiyé, فلا يضل ولا يشقى hoiyé. Zibá niki hedayot tuaiyóre loibo, Allaye ze hedayot nazil goijjé, nazil goríbo, e hedayot Allaye nazil goijjé de hedayot yíanoré tuaiyóre loibo, yíanor fisali zaibo. Íballa, íba de asé, فلا يضل, íba duniyair mazé gumrahi no óibo. Duniyair mazé íba gumra no óibo. ولا يشقى, ahérator mazé íba jahannomi no óibo. Tóile íba óilde hedayotor kitab. Íba óilde hedayotor kitab. Étalla bóliyoré Allaye beci zaga ókkolor mazé, beci ayat ókkolor mazé e kitab íba hedayot diyan, manúic ókkolor hedayot diyan, manúic ókkolólla bóliyoré, insán adde jinnatolla bóliyoré hedayot diyan, Allaye beci zaga ókkolor mazé hoiyé. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. الآية. Beci ayat ókkol asé, e kitab íba Allaye hedayot nazil goijjé de manúic ókkolólla bóliyoré, ze hedayot loiyoré Allar uzu, Allaré sini fare, Rosuloré sini fare, din Islamoré sini fare, ze hedayot loiyoré duniyat de ahérat kamiyabi ó, ahérator mazé jahannamottú basiyoré jonnotot zai fare. E kitab íbaré bad diyoré oinno mikká buzurgo ókkolor hóabnama, kissá kahani dórai diyoré manúic ókkoloré gumrah gorédde, e ítarar de asé dindari, hakikot, asól cehera daháibolla bóliyoré onoráre e kissá kaháni ziín leká giyé Arwahe Salasa Hekayete Auliya hoóiyoré, auliya ókkolor kissá kaháni hoóiyoré, e kissá kaháni loiyoré onorár muúntu ítarar kissá kahánir kessú pec gorír, táke onorá iín ki Allar woli ókkolor kissá kaháni náki cóitanor woli ókkolor kissá kaháni? E din iín mozin soledde ún ki cóitanor din mozin soledde náki Allar din mozin soledde? Yían de asé onorá ekki gorí thár gorí faribólla, siní faribólla, zani faribólla. Zaniyoré iínoré de asé eri diyoré Allar dinoré dóribolla, asán óibolla bóliyoré cícin onorár muúntu pec gorá zar. Hás gorí zetará añárar zubanoré buzór, zetará náki gafél asó, iínottú behóbor asó, hóbor nái, din bóli tháriyoré de asé onorá apnaiyoré boói táikko, din bóli tháriyoré iínoré dóri boói táikko, din bóli tháriyoré, Allar din bóli tháriyoré manúic ókkolor Indiyar banaiya dinoré apnai boói táikko de, ítara de asé cícin fúniyoré forók gorí faro fán Allar din adde manúic ókkolor banaiya dinoré, cícinoré muúntu onorár aniyoré diya foredde. وما توفيقي إلا بالله.